Tini ni video wngkha hwnkhe ang Rupini kok bai se video khainai. Puila nongthai nakarma sono bujiya phano wngmano, bujiya wngkha hwnkhe no ano comment o khlai swngdi. Tini salsa jora tei ang Rupini kok bai simi video khai tongnai. Je ani video no kwtal borok rok subscribe khaiya kho hwnkhe subscribe khai rwdi tei like comment khlai rwdi. Tei ani channel no support khlai di norok, nokni support khai. Ta ang canteen o phaikha, cha muthung sai rwgrana. Total mur mur wng tongkha cha swkang. Khai ang cha bok sai rwkha, tako bo kutui tongo. Phena phena kok sa terwi kutui tongkha. Cha bok sai rwpai cha rok muphun pai paikha. Ta hwnkha hwnkhe kothoraina awantru khai chan. Chwngbo chini kok bai kothoraina. Bisna sakani. Ma ba so oi baswng tekha bo bisna mang bisna mang thuterani. Bwsra re ma phataro tikhlai tongkha bo. Ang hwnkhe tubuni bai phungni bai mai chai pai paikha, 11ta somoi ma khuima tini dati han. Wngya khe phungo mairok se chachak ya, chwng mai chachak mo han phungni bai tubur bai 12ta o mamang chacha. Tini khe ma khuya hinwi dati pha chai paikha. Baksa busiya phan tongkha na ani kokno. Bwtang kok bo samung kwlaikha hinwi. Kok wngkha chini Rupini kok. Waisa phano ang Rupini kok bai vlog khaijak kho, video rok khaijak kho ta Rupini kok bai. Tini hin puila, tini hin puila ang Rupini kok bai video khai tong. Wngya khai Debbarma kok bai mama. Tabse oko Rupini kok samung samang achom achom khai Debbarma kok rok thepe risa. Satung jang jang. Watwi rok phano phaikha khai chaphi khamo. Tak hwnkhe thaichuk mwkhwi chagrana, thaichuk mwkhwi chani hinwi thaichuk khua nai tong. Thaichuk khui nen, mane rai nen ta bahan khuan khe kok bai khuan ni. O alu khumma bai. Nandai uko use khaijak jarai. Akhai wng tong paikha ta kwrai. Akhai tak se ang thaichuk rok khui de mano, rai de mano hinwi sui di hai. Khui nai kwrana, khui de mano. Kok bai ma thokjak na, ko alu khumma bai. Rupini kok sama sama se, Debbarma kok sa serija. Tokrana tak khai mwkhwini bai. Bwkhai alu khum bai se rathok se khai tong. Tamo? Ma bo? Sai mo khe. Tak hwnkhe chini mwkhwi ready wngkha, tak chwng chachari kwran mwkhwi. Sombo nangkha, mwswbo nangkha. Adino chwng thangphuru rohorma hamkrai buma. Kwkhwi kubui. Kwkhwi, belai. Ya. Adino hamkrai buma rohorma chwng thangphuru. Kwkhwi kubui. Chai manliya khe phano. Mwkhwi chai manai se. Mwkhwi chai manai se, chai manliya hwnkhe khwi chai. Abo khai phataro site thang phaikrana. Mani mungsa painai krana, ma pai nuana. Ta hwnkhe chwng thangchwrai tongkha, mane lama ta tak soijak kho. Borok thangchwrai khe chwng Aboi Nogor se thangchwrai tongo tak. Bo hwnkha khai ATM o rang karwi tongo. Tak hwnkha khe bazar o bathai phatwi rok baidrang kana. No sokphaijak simi sio. Video bada khaibo manliya lama. Khe ang muchungo photo phapar se bai dosoi se roima phaichwrai sio. Bukur payam bai se chwng thangchwrai go Aboi Nogor. KG o 180 dengkha mo. 180 ni kom sing liya, 180, 180 mama. Tini bakha 180 akhai 150 taka ni tubui phaikha ta. Ang hwnkha khe o totra ni bukur sowi pai paikha ta, bo hwnkha khe kangkhung rok, jathek rok, khikrok rok sawani. Ang thokjakma khai tok bahan ni sai bukur se thokjago. Embe ang bukur mama bisi paisa cha. Bahan kaham khai bo thokjak tha ja se. Chapra pra hai cha. Tok bukur ni bisingo thokjakma ba kangkhung, kangkhung khai thokjak sungnai kha kangkhung. Tak bono ang bikhumo phuyui rokgrana. Bikhumo mane kaisa kusu tongo abono site ro anta dabo thibai khlai. Tok bukur mistok to ang bai mwswk saui tongo. Chwng kangkai, Rupini kok bai mosteng no mistok se hino. Oro khai tok bukur rwi tongo. Ma khui ma wng tongkha. Gori tam kwbai khna ta 10ta rok wng khna. Be mogodam chwng bazar o tok bukur bai thang sini. Nene sogwi tong song abo ta chai nagrana. Chini kok bai bo. Mogodam hwnna bono. Debbarma kok hai ha. Ma wng chwrai phai phano. Tak hwnkha khe misto piyaj rok sapulu paikrani muna nainai wngkha sapuluwi. Hwnkhe chwng lebu ko kawaji bo site rwni bwtwi sebwi, kawaji bwtwi sebwi rwkha hwnkhe aswk okhlai rok chatha jata abai kawaji bwtwi rwi rwni site. Hakai tak khe mai khuri twk paikha tok bukur mistok tei rabra. Dwbwrni thorai awantru, hwnkhe ayang sosa rok rajak kawachi rok swkang mai chai pai uro taisa no bai manchwraya. Tabuk hwnkhe ang horni mairok chai pai baiwi, room o phaikha thuna bagwi. Tak last o hwnkha hwnkhe Debbarma kok bai no ang sai rwsinai, Rupini kok bai saliya. Kisa misa le buji bai khena Rupini kok no. Aswk to Debbarma kok bai aswk pherlaiya. Mane kisa misa haino. Sur kisa sur koi thango, hwnkhe tei kokthai rok kisa misa haino solaiya ang ta. Amswkno. Hwnkhe ang kha kwbangma norok kisa misa le buji bai khena. Je buji bai. Tini ni video amswk jora twi no wngkha, tei jotono no horkha.